landeni kwina kuli konse kumene mukuone Haso Yanga. Mwina mukudabwa kuti phiri limeneli asiliya muli kuti. Ine ndili mulilonge momuno makamaka kumene ku area 24 kungwenya. Kumene kuku kuli anzathu amene amaphwanya miyala ntchito imene patali umazaziona kuti kodi amenewa amapanga chani kwenikweni zimakhala bwanji. Ndofuna tuone kuti kodi iwowa anayamba bwanji ntchito yawo zimakhala motani komanso kuti akamachita ntchito yawoyo zimakhala zikuchitika zenizeni ndi zichani. Nde inu yokhala ndi pomwepo fa Haso Yanga ikhale yosangalatsa mtsiku la lero. Bambo wanga dzina ndi ndani? Dzina langa ndine Kazembe Bekesen. Kazembe Bekesen. Yes. Kumudzi nkuti? Kumudzi kwati kwene kunkhotakota. Kunkhotakota. Yeah. Mwachoka kunkhotakota mwati tipite kulilonge tikagwire ntchito. Ntchito imene mmachita kuno kuphiri la Ngwenya ndi ntchito yanji? Ntchito imene timagwira ndi yogumula minyala. Ndipo ntchito imene ine ndabwera kuno 2000. 2000? Yes. Ndi pamene mutafika nkuyamba ntchito imene? Tafika kuno nkuyamba kuphunzira ntchito imene pana nkuyikhoza timaidziwa basi magumula minyala. Munachita kuphunzira? Pa ntchito imene iso khoza uchita kuphunzira? Sizingatheke munthu kungochoka kunyumba kafika imene kumagwira ntchito zosatheka yako. Tidakapeza so enaso amene achamba kale kunkuno. Ngati makolo. Pali ena kana mwalira. Ena kalipo panopa amene anali kuti kumatiphunzitsa ntchito imeneyi. Ankati jani pokuphunzitsani ntchito imene? Tidafika pa malo nthawi imeneyo anatuza kuti tengani zitsulo timatenga hamala yayikulu ngati 14 palikena timati 9 pounds. Ngati yogobera. Chitsazo muona akula ali apo akugobera meneja. Imeja limanja muja ndi 9 pounds meneja. 9 pounds? Yes. Imeja. Okay. 9 pounds meneja. Ndiye tikatero ndikuti timatenga spring za galimoto. Kaya mukuzidziwa spring za galimoto? Ndazidziwa. Yes, ndi mashoko ndamene timabolera. Timabola timayenje kenako basi timatupata kuzana timaika dzenje lolekeza chonchi. Ndiye timatenga spring zija nkukhazika pa dzenje paja. Nkumakhoma ndiye timapanga line timatoika ma spring okone munake 10 muna 20 koma kuti tigobedze chero pa makhala ntchito atsogoleri. Fuka ndi kuti munaonetsetsa mwala wolimba ngati kuti gobe chitsulo mzingona manjaso mdalimba. Muoneka zoti kumenya coffee mu afuso limwe ndimenyera 9 pounds kapena mapanga somantha. Nditu. Zimenezo zimene anakuphunzitsa. Yes. Ndi mmakhandi hamala hamala yaying'ono, hamala yayikulu nkubwera 14 nkudzabwera 9 pounds ndi spring nkumakhoma. Ndipo mwalawo timati tikakhoma ngati apapa olo chino tapondo chino titati kuti tuumire jeni mtima mwala uno tikhazo koba maenje mene mumu goba maenje chose chikhazo choka chi. Yes. Inu mumapeza mwala wa flat nkuyamba poyambira penipeni. Dalira kuti chitsazo mwana ucho wangambika ucho. Chilengedwe mene jamene adakoza chauta koma pana zakanika takakamiza mwala mpana wangambika. Wina so nduli apa. Udali umodzi koma mpana taungambaso. Okay. Ngatenge zitsulozo. Koma so kulipa makhala ntchito. Mwala amene kuti ungambika pa mathambi nyezi 5 tikadagwira ntchito. Ndiye kuti ndalama tilibe kumango mabwereka mwana. Koma ntchito imene atsogoleri timathandizika uchokera nyumba renti. Ana school fees. Chakudya zovala uchokera muti momwemo. Zinakutengera nthawi yayitali bwanji kuti muphunzire ntchito imeneyi? Ine natha kwa miyezi 6. Miyezi 6? Yes, kadaphunzira. Fuka ni ntchito yayikulu. Ni ntchito wawitsa zedi ndipo tsiku loyambala mdali magazi uje ndi matuza mose manja mosemo. Miyezi 6 kuti ufere kuti anditaile kuti azinduze kuti basi kagobe wako mwala ndiye kuti panatenga nthawi kwambiri. Miyezi kone 6. Kodi sizoti umangodzuka nkuti ine ndikayamba kusanya miyala. Umafunika kuphunzira bwino. Ndipo so ukhaleso munthu wa mphamvu zimadala munthu wachifuwa kale wadi wala kalezi. Munthu wake kuti wanthanana wa mphamvu zako zachilengedwe zochita sotemera zachilengedwe. Ndifuna ndifunsa amene pakuti odi miyalayi simatsanzika kuti kodi agogo ndofuna ndikamaka ngoti go mwala wangambika sizimachitika koma zimene msandinamize papa ndi Yesu basa matithandiza. Yes. Kenako kuyambira 2000
mpaka pano 2025 ndi zaka zambiri. Tandiuzani masiku ano oyambirira zina ali motani. Mwakamba kale kuti mmanja matupa zina ali motani. Siku loyamba tandiuza zakuti Gobani mwala papa. Anaona ngati machimo enene. Gahena ija mwati ndimene. Ndipo ndane nakuti aya izi ndikuti bwino bwera ku nyumba. Koma pakuti ntaona mene zili kumudzi akuli bwino nikhalebe. Ndapitirabe chifukwa ndatha sabata kadzenje kamodzi sadafike apa. Fonga sikuna nuphuzira. Yeah. Ndi anu akewo ophuzitsa amene kuti kakamiza mene papa. Kakamiza kwambiri mene papa. Ndeti makakamiza di kwambiri kakamiza mpano bola mwala. Ukanguti waboka mwalawo ndi kuti basi ndirizatheka pamene. Mupira supa kaboke. Tupira supa kaboke. Ndeti kamabola timapanga chonchi. Tipanga sample inake. Timabola kadzenje apa. Ukudzabola so kadzenje apa. Muona? Ndiye kuti apa pamakhala kagapo apa ndiye anake fe timathyola pakati papa kadzenje kakhale kaphanthi chonchi. Mkono uzilowa. Oh, yes. Mkono wanga osalukulunga choncho koma upange choncho ulove choncho mwaphate choncho. Zimatheka ndithu zimenezo? Okay. Dzenje lelekeze chonchi. Tikateti matita tatu tamaliza mene tupita sopena. Tupita sopena. Kena kasati baba kosa tsiku tsalo lopakira masipulenge aja tipane naja. Ndizibe zimachitika. Ndi miyala ija mkati mwala tiyelekeze oti wayala. Mwaubola ndikumbalula. Mwayika maspring yanu kena kuwajoka. Mukajoka pamene pommatani. Timati tikakhoma sucho katsukula mwera mwalawo. Okay. Tikuzeni minezozo. Tikakhoma mwala chikata khoma walimba nku. Timachokapo kakwira zina ntchito. Mama alikopeza kuti mwala uchokura udula uyambu teteka. Timadzakhomasa upanga force kwambiri. Nkudzakhomasa kena kumadzapezera mwala uja upanga bala lalikulu vomereza kuti apa paine basi. Ukuchoka mwala. Izimene zimachitika. Ndithu sa. Inuyo muzaka zonse zimene mwakhala mugwira ntchito kumaso miyala imene mumayigreda motani ndi ukatswiri wanu. Timati tikagumula ngati chimwala tileze ngati imene wachoka ngati uja. Timagoba so menje naso pamwambapo ochitsazo mwayiona miyala iyi. Imene. Mapisa wachoka pa mtundapo. Chimwala ichichi? Miyala imene yachoka pa mtundapo. Apo. Ya. Sukuli ni mashina amene manja omwewa. Manje. Unali umodzi unali ukuluzeni udangotsika wose tenachita kudula amene baba mori apa ndiri yatha miyala iyi. Ya. Ndi mukati mwaugwetsa mwala chonchi timachitika nchani? Ya, timadzapiraso nkudza ubola sojeni. Dzenje. Kuti timenye izichepa ngati imene ili ngati. Ikachepa ngati ndetsano pali ena tsana amene amarigula kunoko. Ndiwo origula tsana amakhala azimayi awo. Amene timajamwa iwowa. So azimayi amagula yoti inu mwaiswa kale. Eya. Sabwera kuzaswa nawo kale. Atsogolera sizigateka. Mulibe azimayi amaswa. Sizigateka. Auchendera. Iwa amadzabwera. Mwarode miruto? Tima yalati milunga limene chano. Ndi magulitsa mulu umodzi 500 kwacha. Muluwo 500 kwacha? Umodzi. 500 kwacha? Eni. Timachipitsira. Kuona sokuti wonso wovutikaso. Chifukwa ntchito ili yovuta. Ntchito iyi kuti tukwira upirira chabe. Inu chida kupangitsa ni chani pamayambi yokuti munene zoti ndikagwira ntchito imene? Dali taona ngasi ntchito zidasoweka. Ntchito zoseko nokumala kuli mavuto yakuti kwambiri. Akazolengeza kuti ayi mpofunika tikupizeni ntchito. Kakati mwina mwake chifukwa chakuti munakepa kuti kuli bazungu kunoko. Faka dakakuli kula azungu ife ntchito timagwira apa. Tikadandira promote. Mukanakha muli mamiri. Ndikadakhala mabwana kuposera kamaenda pa galimoro osati za masukano za. Kodi kuti tilekeze ngati mwinake mudapita ku sukulu. Simkwabwera udzagwira iyayi. Sizingatheka. Hayi. Mpana kuti hayi ndikulemba mpana nikakhome mwala foni mazuzo awa. Ngati kuli ntchito yovuta zedi dziko la basi yowabitsa yophwanya mwala. Nde mkagulitsa azimayi mwa miyala ngati imene muli 500 kwacha. Kuti ziyogeno apapa mpakana mugrade nkukakhala kwale zimakhala bwanji. Ndikuti azimayi amapeza tsopano waganyuso wonyamula miyalayi. Kuichotsa kuno. Uchotsa kunoko kuliko malo kumene kuchatatukira kucha. Kumene amakateketera kumayika masimo ngati imene muyionera ngati choncho. Miyala imakhala ngati imene ngati. Ndikuti
pali yosiyana siyana ya ndezi aiwaje so akatenga wa wilibala ama chajaso choko kuno kufika kumene cha 250 kwacha wilibala mulumodzi 250 yes ndekula wina apa ndakuchoka sapa akafika mene kujako ndio ndiyasala ama iwika iwili mulumodzi 50 akamuluka modzi 50 kwacha ndimene tikuchirira kumva kuti kodi kwale uja timamuona uja amapangidwa motani ndipo ntchito yake imakhala yotani akufotokoza pano kuti ntchito yake simafunika kuti wadya ma cornflakes kenako ya ndipite kumeneko zofunika ndithu kudya nsima yabwino mamawa kenakono ukagwire ntchito imeneyi ndikhalenso ndikubwera posachedwa apa ngati mwangotsegula kumene kanema wanu iyi ndi haso yanga tili kuphiri la Ngwenya mu mzinda wa Lilongwe ku area 24 kumene tikucheza ndi anzathu amene amapanga kwale amene timamuona m'misewu iyi m'manyumbayi akutifotokozera amene ntchito yake imakhalira. Bambo wanga mutati mwayamba ntchito imene iyi timaona hamala nthawi zambiri cho sungadzimenye chala koma timamenyapo chala inu mdamenyako chala luseka ngati zabwino uphulika papa uphulika koma sitisiya timango kulunga sasa basi ungomanga sasa basi timatenga doti timatenga phulusa la miyala omwe ungothirapo pamene pacha kuthiratira kulunga sasa phulusa la miyala nkuti manga nkuthirapo basi nkumanga nkumagwira benchito inu mnazimenyako mwa tamenya zala taphwanya menemo taphwanya zala zambirimbiri komanso tikamakhoma pamakhala ngozi inake imene tifika malo inake pali chitsulo chimene chija ndimakuti timakhoma zija kakangorika wazika amene kachaka mbalo choncho ine chinanilo wapo apa chitsulo nkulowa pita mpaka na munthupi nekha nadzigwira dzanja nadzigwira mwendo nalongeza chalachi nkulongeza mpaka nakagwira mpana chitsulo kati mwa nyama nkhumula nali ndeka ndaona nali tore urapa libeso munthu kazomuza nali ndeka ntchito chitsazo ngati mene pali pamene pachapo aliyekha munthu wavula amene pachapo basi ndekuti mkamaswa miyala umatha kukwera ndithu ngati pamwamba penipeni pacha mmene momo ndi imene tikudyera ife ngati muona kuti minyala ina muli madzanje mate imene tikudya ife chimenechi chonsechi chidakakatuka ndi kugwesa chimenechi pachiyambe penepene pada kudabwera ujeni French kunoko ndo amene amagwira ntchito yomaphwanya minyalayo kudabwera Ngwenya kuno akamati Ngwenya ndikuti zidali solo zake ngati zimene za ujeni French izo kodi Ngwenya ndi chitsulo Ngwenya Ngwenya ndi nzitsulo inu ndine ngati sitimadziwa kuti Ngwenya zimatanthauza chani Ngwenya akuti ndi chitsulo machine chimene chogaya minyala kunoko kuti kuchuka kuti Ngwenya ngati kuti amaona zimenezo adataona kuti kungokhala kungwenya yes timaona pena mwatenga material akalimoto mukuyatsa chimakhala chochitika ndi chani pamene zotsama chili material timachira mbuyomu koma tidaletsana tokatokafe daona kuti chilengedwe chizifu koma pamene pachapa chinkakhala chochitika ndi chani timatenga material tilekeze ngati imene mwapanga chocho mphako chocho mwana timatenga tala chankulikhazika kudzenje kucha ndiye nkutenga macheso nkuyatsa tikangurira yatsa moro nkuyaka kwambiri tala chanini ngozi imene chano likamayaka tala lija ndikuti mwala umathuduka woka tete bala ndikuti ife ripatsa mpumulo kuti siligobaso dzenje imene pachapo tingofika nkumango phwanya ni hamala zimenezo zimene munkachita kale yes ndikuti makhamu azichepetsera ntchito basi ndikudapezeka kuti anadzabweraso aza umoyo akuti izizi yayi chilengedwe chavuta ajeni za nyengo za ujeni zoncho za nthaka akuti amenepo ndiye chilengedwe chivuta pofule kuno msingu apenge njira inake ndidayesa njira inake ndeti mangophwanya mwalawo osotcha material kapene mene makita khala nkhuni koma so nkhuni zidatulo zidasowaso ndeti mangochita manyo basi ena amaphulitsira ufa uja amatena mabomba granite zimenezi kuno zimachitika kapena mukachita kale zimenezo amachita ndani wakewe ife tidanguchita mongorola iwo achadanguti amaliza ntchito yawo anyamuka apita kwawo ife basi nkuyamba ntchitoyi inuyo chiyambire ni ntchito yanu mwaphulitsako
miyala mwina kungoganizira ingakhale matani ochuluka nga ino mutaganizira namba ntchito 2000 ndeni ni zaka 20 jani chitsaso china chake mwana mwala uja mwala amene wang'ambidwe mene pachapo niwa kuti kuti tiphwanye mwala onsewo tiuphwanye ndiye kuti pa 25 tani 25 tani yes mwala umenewo kuti uchepetse ukhale ngati mapisi ngati 25 tani okay kuti umalize mene onsewo tsono ndiye tipange samwe tu 2000 niyocho silingakwanitsa yolenga nthawi imene mmayikumbukira yosangalatsa kwambiri mu ntchito yanu mwalankhula bwino ko basi idalipo chaka china chake chimene padali mkulu wina timati mangoche kuti chamati mangoche ya Josiah anali IMP amatofika kunoka kangofika 40 mandando le mavuto ngati imene tudando amene kula musavurike minyala kulisa kugulane ine ndibwera dzagula koma anali MP wa mtaunimo amafika amene wina ali sasa dandaule nimugula aliyese kumene uja amafika aliyese kumpatsa ndalama aliyese kaya wamenya pang'ono kaya yambiri amangopeleka ndalama koma so nthawi imene anthu ambiri amagula malo eno mdagula so malo nthawi imene dadzagula malo kenaka kugulitsaso tili mchisangalalo osadzaza kuti togulitsa mwayi ndithu koma uchokera pamene popo adangutomwalira Josiah moti pano tikamba pano ni njala ino mwaona zima yakhala pa njala mene nanga nthawi imene mmayikumbukira kuti koma idali yowautsa zedi mu ntchito yanga ndi nthawi iti imene nthawi imene idali yowawitsa kwambiri zedi ine idali nthawi yakuti chitsulo mwala utandilasa ujeni chitsulo cha ujeni cha kambalu ka chitsulo kadandilowa m'maso kadalasa m'maso ndatha miyezi 4 osaona umango marika kule diso linali umango na utsi okhoka mwinako mpaka napita ku chipatala ku sento atandiuza kuti amwe diso lati kuli bwino kungochotsa fuwa papa ndi diso lati kapeno pata ngati muli ndalama 25000 mutipatsa nthawi imene idali 2004 ngati muli ndalama mutipatse ndalama zingati 20000 ndapatsa ndalama koma ndafika ndapangaliza ndani urapa pa ntchito ndi yandiwawa kwambiri sindzagwiraso koma pakuti mtunda useka wavuta mtunda kolowera kuseweka unakhale pompanaso ntchito anuyi chakudya chimene madya ukati mawa mwadzuka mupita ku ntchito sisima koma kuti mama angati kuno pamafunika mbarara tilekeze ngati nyengo inoyi kapino pandapo kumwati koma khale wakachakacha makamaka mbarara kapena kasima kabwino kolimba bwino nkokakwera paphiri nkomaphwanya minyala thofolo nkuliaso inaso sima koma timathulo wadzuwa osadyaso ni nyengo imene zafikira panopo zedi sa ndifuna ndiyeze ndi mmodzi mwa azimayi amene ali pano mawu anu otsiriza ngotani mawu yanga yotsiriza yakuti ifite tawa yamikira kwambiri zedi pofika malo ano kuti mudzationere ntchito yathu imene timagwira komanso nkukuzani zimene zochitika malo kuno ifeyo mawu yotsiriza ndifuna nene kuti kuno tuvutika kwambiri tiona ngati kuti ndino aboma rere sitikasulimira teveza tsano khwerera msakhale cherero ili haso yanga ili yangula ni mawu anu otsiriza ifeyo tiona ngati kuti imene mabweramo ife tathokoza kwambiri zedi koma ife ni madandaulo yakuti kuno kuti tuvutika ntchito imene tikugwira yowapitsa koma silupindula kanthu minyala situgulidwa moti pano tikamba pano ndikuti mwezi uno wachiwiri osabwera gali moto dzagulidwa ndiye kuti tikati munake unyamuka ndikuti timapita mu anthu tibwereke kunika kandalama ka 5000 tikagulitsa tikupatsani tsono papa rekanda ndere kagulitsaso zimangopera kungongole kuti ife chete pano pato kuvutika kwambiri tusika kolowera ine mawu yangu omaliza funa ndikuthokozeni potilankhulitsa komanso pakuti mukadzole noka ntchito imene tikugwira kuno ngati imene zikomo kwambiri zikomo ndifuna ndicheze ndi munthu wamayi timve kuti ntchito imeneyi yo imakhala yotani khalani pomwepo
ndili ndi munthu amayi so amene amagwira ntchito imeneyi. Ndofuna ndimve kuchokera kwa iwo kuti ntchito imeneyi zimakhala motani. Mama, ndikulandeni, dzina ndi ndani komanso kumudzi nkuti? Ine ndine Pilinesi Mario, ndimakhala ku Fowezi Katondo. Ndimagwira ntchito kungwenya kuno. Inu ntchito imeneyo swanya miyala mwayigwira kwa nthawi yayitali bwanji? Nayamba 2021. Ndendagwira ndithu kanthawi kakatali ndikugwira miyalayi. Koma phindu lenileni ndenyi sindiliona chifukwa choti tikagula mmene muoneramu miyalamu mmene ayezeramu kuti ukwane ndithu wanitani. Mafunika kuti upezeko ndithu kandama ndithu. Ndiye tikagulabe ngakhale kuti ukamagulitsa kudya sikuti ukanena mtengo kuti amakugulabe mtengo omwe unenawo. Amafuna so kuti nawo sarani aoneko kuti aona kuti arani ino kwinako. Ndiye basi timangwirabe chifukwa choti nangatirani. Inu miyala mkaigula yonche zimakutengera nthawi yayitali bwanji kuti muphwanye pang'ono mpaka na ikhale kwale amene munthu akhozogula? Ndimaphwanya ngati ine ndimaphwanya kwa mawiki awiri. Okay. Chifukwa choti ndikuphwanya ndekha. Koma kwa anzathu amene amapatsa aganyu amaona kuti zili bwino. Chifukwa aganyu aja akayezera ndiye kuti mwina lero lomwe mwina mawa amaliza akusefa akuyika pansewu. Masiku ano yambira zina ali bwanji munthu amayi kuti hamalako amanuza za mapauzi atsogoleri aja zina ali bwanji masiku yambiri? Zina ali zovuta. Mwaona mmanjamu. Ababa dadziphwanya yala. Oh. Nyama iyi gaigana ukuso gaigana kukhala nyama nkari. Ndeko mabe ndabilira abe nangantani. Ndakakhala kuti mwina takaiselako sukulu takati mwina tingopitako tikagwireko kantchito kena. Koma chifukwa choti sitidakalowe mkalasi tidangoti mafuro aja ankanena makolo atu ndiye ndamene watu. Ntchito yanu yosafunika munthu oledzera akazimenya dzala kumene kuti osati kuti wamenyako pang'ono kenako kubwera iye ndikaswa miyala akunyamula ulibe dzala. Akunyamula aditi. Chabwino. Ukhale nzeru zake zili lomwe. Osati kuti ungoti ukamwa kachasu komwelo dzatenge hamalo yambophwanya ndiye kuti zikuvuta. Koma kwa azimayi sizovuta zimenezi? Sizovuta bolo phunzira. Ino mudaphunzira ndithu? Ndaphunzira ndithu ngati ndofika panopo ndophwanya be miyala ndiye kuti ndaphunzira chiroyo. Zinakutengera nthawi yayitali bwanji kuti muphunzire? Ndanditengera kwa mwezi. Okay. Chifukwa choti yongokhala basi ugula upatsa munthu aruta yokakhala basi. Ndiye uyambapo phwanyana. Uchepetse ikhaleti mapisi ting'ono yambophwanya. Ananduza atsogoleri kuti azimayi sakwera nawo kuntunda kumene kuti kolimba kwambiri. Kumene kuti nkuchikwera muonera ngati zimayi sungakafike yapo. Ndiye kuti basi timangokhala basi yathu yongogula kupita nayo tilivi nkuyambophwanya. Alipo azimayi ena amadandaula asi ndapita sukulu nzingokhala nzingodalira abambo ayisingagwire ntchito imeja njolimba. Inu mungayankhule chani azimayi ngati amenewo? Ine tunkhozo walimbikitsa kuti asamandaliro pempha chifukwa kupempha pena umaruka pempha. Mwina nwake uja sadadzuke bwino tsiku limenelo akakankhula mawu awa ukakhumudwa kuti sindzapita koso. Mwina nthawi imene nyengo umakhala kutodzuka mwina nyengo ina sudadzuke bwino munthu. Ndiye akakuyankhula mawola kuiko mona kuti amene ajanga ndiyankhula zimene zija. Koma chifukwa choti chaulesi azimayi ofunika tidzirani tidzilimbikira tokha. Chifukwa upanda udalira wina zimativuta. Mapero ake omamboganiza kuti ukalowe mwina mbala. Nangasinde kuti ukapeza zapompo. Koma wekha munthu dzilimbikira. Yera. Mawu ano omaliza pamene tikupita kumapero kwa kucheza kwathu ndotani? Mawu athu ngoti ife tikuthokoza chifukwa choti dzulo lija mmandimbira foni nanguti asunganana abwera ngwenya kuno kumwamba kulemekezeke. Pamene sinathawe kukudziwani takuonani maso ndi maso. Timangoonani mwina tikapita kwa azizathu pa zodiac kuti ine ndine sunganani lero ndakuonani ndakunyadirani. Ambuye alemekezeke chifukwa choti ndakuonani.
Amen. Mene monso ndimene ndachezera ndi azizathu kuno kungwenya amene amakhala kuswa miyala tikamaona kwale uja osamaphweketsa iyayi amakhala wadutsa process yonseyo akambosa mangoneneleraso mpaka na kuti athu osapeza phindu kwenikweni tiye titukulane nkhani yake ndi haso yanga kuonetsetsa kuti tikuchita china chake moyo wathu kuti moyo udzipita patsogolo ndine Sungana Siliya Firizani kuoneka namba 1